Nono 2 bosor wngkha. Ang Shillongo tonikha bono. Shillongo tonimani yagulo tabo Hyderabad o sogwi tongwio. Hyderabad o nairwi tongo. Hwnkhe bo tabo jorao hamya nungwi tongo. Belai kheno hamya barijak. Aro bo bahai wngno tabo porjonto saimaya wngwi tongo. Buino chubama tongkhe, Kaitor bono no chubana. Monitoring tei oro TWF, YTF chwng uansugwi nai. Kisa chwng oro Jelwai kamini oro boni nokhungo hamya wngmani bagwi chwng je chuksa oro chwng donation kisa rwlaikha. Chwng kisa hamyani nukhungni borokni khuktwi kisa kok khwnalainai. Takhuk nini nukhungo twma problem wngwi obo kisa yapai yapharjak? O, ani bumung hwnkhe Ananto Koloi, Jelaupara, parani bumung. Hwnkhe khe ani loge no, nono 2 bosor wngkha. Ang Shillongo tonikha bono. Shillongo tonimani yagulo tabo Hyderabad o sogwi tongwio. Hyderabad o nairwi tongo. Hwnkhe bo tabo jorao hamya nungwi tongo. Belai kheno hamya barijak. Aro bo bahai wngno tabo porjonto saimaya wngwi tongo. Belai kheno rang thangjak ani Shillongo bahaino 6-7 lakh haino thangjak ani rang. Hwnkhe tabo jorao aro parilaiya hinwi borok refer khlai rohorkha. Hwnkhe borok Guwahati thangdi hinmani, Guwahati twlang manliya, aro doctor, special doctor kwrwini bagwi. Hwnkhe khe chwng net o bo nailaikha hwnkhe Guwahati o, Hyderabad o nukjakha special doctor. Hwnkhe chwng aro twlang laikha. Hwnkhe chwng rang kisa bono kwrwi, nukhungo rang kwrwikha. Hwnkhe khe chwng chini para o kaisa chwngno je help khlaikha, iko song, self help group song, boni aro chwng 2 lakh rang mankha, hwnkhe chwng tabo 2 lakh rang boino rima tongo. Hwnkhe abo tabo hospital o chikitsa choli tongo, doctor chikitsa khlai tongo. Chikitsa hwnkhe tabo bithi bai chodo cholino, abo kaisa doctor nai tongo. Hwnkhe bithi bai jodi choliya hwnkhe operation khlaina nangnai, operation bwswk khlainai abo chwng tabo jorao chwng report kaham khlai maya kongwi tongo, koi ekdin chwng tabo admission rijak wng tongo aro, admission rijak, hospital admission rijak hwnkhe tabo bithi bai khlai bono bini je o hamya no rohoi tongmano abo doctor rok chesta nai tongo, aboni yagulo chesta namani yagulo wngya hwnkhe bono operation ma khainai. Acha, lukurokni thani nang tamo kwchangma kok kwchangma muchung? O, hwnkhe tai nwng o rugino tei tabuk lukuni thani o tamo kwcharnani muchung? Hwnkhe khe ang rugini bagwi to ang nokhungo bo rang kwrwi khe ba, jotoni thani ang kisa manani muchungo, kisa sahajyo manani muchungo ang.